Tena Yistelign. I am Mesfin. Welcome to Amharic Reader Lessons, Lesson 4. In the previous 3 videos, we learned the letters B, C, Sh, Z, K, H, L, A. B, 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 Ba, B, B, Bo. C, Su, Si, Sa, Sie, S, So. In the lesson 3, we began the G letters group or one-leg letters. G, Gu, Gi, Ga, Ge, G, Go. Ne, Nu, Ni, Na, Nye, N, No. Nye, Nyu, Ni, Nya, Nye, Nye, Nyo. Now we learn 4 more letters in this group. Te, Che, Ke, Re. Te, Che, Ke, Re. Te, Tu, Ti, Ta, Te, T, To. Let us see how we put the signs in this group. Te. To the first letter Te, we do not add any sign. Tu, we add a line on the middle of the right side. T, we add a line on the bottom to the right side. Ta, we add a line carved on the left. Ta. Tie, we put a circle on the bottom to the right side. Tie. T, we add a step on the upper part of the letter. T. To, we add a circle on the top of the letter. To. Te, Tu, Ti, Ta, Te, T, To. Che, Chu, Chi, Cha, Che, Chi, Cho. Ke, Ku, Ki, Ka, Ke, K, Ko. Re, Ru, Ri, Ra, Re, Re, Ro. Te, Tu, Ti, Ta, Te, T, To. Che, Chu, Chi, Cha, Che, Chi, Cho. Ke, Ku, Ki, Ka, Ke, K, Ko. Re, Ru, Ri, Ra, Re, Re, Ro. Let us see here how we pronounce in English, or the similarity to the English pronunciation. Te, like tent. Tu, like two. Ti, like tease. Ta, like taxi. Tie, like tail. T, like truck. To, like toilet. Che, like cherry. Chu, like choose. Chi, like cheese. Cha, like chart. Che, che, like lunch. Cho, like chocolate. Ke, ku, ki, ka, ke, k, ko. Re, ku, ri, ra, re, re, ro. Let us read some Amharic words with the letter Te to exercise. Biet, biet. A, to.
አቶ ቦታ ቦታ ሴት ሴት ታክሲ ታክሲ በቶሎ በቶሎ ሌሊት ሌሊት አባት አባት አባቴ አባቴ እናት እናት እናቴ እናቴ ተነስ ተነስ ተክል ተክል አታክልት አታክልት ቤት አቶ ቦታ ሴት ታክሲ በቶሎ ሌሊት አባት አባቴ እናት እናቴ ተነስ ተክል አታክልት ቤት አቶ ቦታ ሴት ታክሲ በቶሎ ሌሊት አባት አባቴ እናት እናቴ ተነስ ተክል አታክልት More words with the letter K. ቀስ ቀስ ቀን ቀን ቀኝ ቀኝ ቄስ ቄስ በቃ በቃ ቃል ቃል ቃላት ቃላት ትልቅ ትልቅ ቆሻሻ ቆሻሻ በቆሎ በቆሎ ባቄላ ባቄላ አለቀ አለቀ አለቃ አለቃ ተቀበለ ተቀበለ ቀስ ቀን ቀኝ ቄስ በቃ ቃል ቃላት ትልቅ ቆሻሻ በቆሎ ባቄላ አለቀ አለቃ ተቀበለ ቀስ ቀን ቀኝ ቄስ በቃ ቃል ቃላት ትልቅ ቆሻሻ በቆሎ ባቄላ አለቀ አለቃ ተቀበለ ኸ ኹ ኺ ኻ ቄ ቕ ቖ This letter is not so much applied in the Amharic language. ኸ ኹ ኺ ኻ ቄ ቕ ቖ ቼ ቹ ቺ ቻ ቼ ች ቾ Some words with the letter ch ብቻ ብቻ ታች ታች በታች በታች ቤት ቤት ቤቶች ቤቶች ችሎታ ችሎታ ቸኮሌት ቸኮሌት ብቻ ታች በታች ቤት ቤቶች ችሎታ ቸኮሌት ብቻ ታች በታች ቤት ቤቶች ችሎታ chocolate. Please try to read these letters.
You remember the sentence እዚህ አበባ አለ. I had promised you to repeat this part because in Amharic we have masculine and feminine nouns. እዚህ አበባ አለ. Here is አለ because the noun አበባ is masculine. እናቴ እቤት አለች. Here is አለች because the noun እናቴ is feminine. እዚህ አበባ አለ. Here is a flower, masculine form. አባቴ እቤት አለ. My father is at home, masculine form. እናቴ እቤት አለች. My mother is at home, feminine form. እዚህ አበባ አለ. አባቴ እቤት አለ. እናቴ እቤት አለች. አባት አባቴ እናት እናቴ. We will learn the grammar rules later about possessive pronoun. እዚህ አበባ አለ. አባቴ እቤት አለ. እናቴ እቤት አለች. Amharic personal pronouns without the courtesy or respect pronouns. እኔ አንተ አንቺ እሱ እሷ እኛ እናንተ እነሱ. እኔ አንተ አንቺ እሱ እሷ እኛ እናንተ እነሱ. እኔ ነኝ. አንተ ነህ. አንቺ ነሽ. እሱ ነው. እሷ ነች. እኛ ነን. እናንተ ናችሁ. እነሱ ናቸው. Here is the verb to be. እኔ ነኝ. አንተ ነህ. አንቺ ነሽ. እሱ ነው. እሷ ነች. እኛ ነን. እናንተ ናችሁ. እነሱ ናቸው. Here are some letters we have not learned yet. Swa, w, and who. እኔ አንተ አንቺ እሱ እሷ እኛ እናንተ እነሱ. እኔ ነኝ. አንተ ነህ. አንቺ ነሽ. እሱ ነው. እሷ ነች. እኛ ነን. እናንተ ናችሁ. እነሱ ናቸው. እኔ እሱ እኛ እኔ ነኝ እኛ ነን እኔ አለኝ እኛ አለን። እኔ እሱ እኛ እኔ ነኝ እኛ ነን እኔ አለኝ እኛ አለን። Just to have more feeling for Amharic language, let us conjugate the verb to jump with the 3 personal pronouns we can already read. እኔ ዘለልኩ እሱ ዘለለ እኛ ዘለልን። እኔ ገንዘብ አለኝ እኛ ገንዘብ አለን። እኔ ዘለልኩ እሱ ዘለለ እኛ ዘለልን። እኔ ገንዘብ አለኝ እኛ ገንዘብ አለን። Here is the vocabulary of the words with the letters which already can read. Until this point, we have learned the letters be, se, she, ze, ke, he, le, a, ge,
ne, nye, te, che, ke, re. And here are the handwritten letters. Let us read only the letters with one leg or one-leg letters. Ge, gu, gi, ga, ge, g, go. Ne, nu, ni, na, nye, n, no. Nye, nyu, nyi, nya, nye, ny, nyo. Te, tu, ti, ta, tie, t, to. Che, chu, chi, cha, che, ch, cho. Ke, ku, ki, ka, ke, k, ko. Khe, ku, ki, ka, ke, k, ko. Here are only the one-leg letters. Ge, gu, gi, ga, ge, g, go. Ne, nu, ni, na, nye, n, no. Nye, nyu, nyi, nya, nye, ny, nyo. Te, tu, ti, ta, tie, t, to. Che, chu, chi, cha, che, ch, cho. Ke, ku, ki, ka, ke, k, ko. Khe, ku, ki, ka, ke, k, ko. Thank you for watching. Subscribe to be updated to the lessons. And share this with young Ethiopians living outside of Ethiopia.